Demano dangana tuleno kada gambe kana e gadin kanal so gambo wa so e gadin aka harame dono jonda yon kode kagalige mondo tuleno kenna kuba dol ngo yende li gambe tuleno yende ga gekui tuleno yendal miga awli gambe tuleno awga so kuin awali miga dingli gambe tuleno dingi gekui dingli miga yabli gambe tuleno yaba gekui tuleno numu ma derel sako yaba de sola danyili gambe na tuleno ya danyiwa wallahi tuleno kono ya da miliyar sako kon danye de sola mom gambe tuleno mom ga so gün tuleno momole dara pi gambo wa pi jeshi ngo pili billahi tuleno dumonda ga o kanagale nema kan yemba gondinye ngo nema ga kan yenga gondinyo esa daga ingo boda emiga pilin de romalo ma pilin kono ga kidaga kuler yaga waniyo yaga wo tola muga embolo wo tembene yembe gondo daga emiga tuma pilga bode nda noenga oboda gawa billahi biiznillah kana dande ambana min awada manil kahar manil salam manil muhi manil mumit manil hayy manil qayyum manil wahid la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah muhammadun rasulullah sallallahu alaihi wasallam amba wole kidagale jangiyo udia kafir jemondo nga wole wodigira wole janga oboda daga hashidia dia ga gondiyo udia janname yonde ngo udia janname yonde ambana mboyo mole jela wodigira daga yende e pada ndey boy nga gondi sela ndey nga amba igo woga kan igi sego boyo mole jangiyo hashidia le mbelale kindo na nga juina mamad yende e pada amba jela jang ujangla de udia kafir jemondo ujangla de udia janname yondo ujangla de ambanan wallahi jannama nan dawlin kundo daje alde tumedu kundele yoga yodo mamadu boy ga jangla na da amba boyle la ilaha illallah muhammadun rasulullah emmen tuma bolugo ambana alakalaga nole sherada alakalaga le njegede alakalaga le ambana arsiga no ken yalken muhammad la ilaha illallah muhammad rasulullah nole to abodi min ambana kemu nole sherada hashide wanga jime ken muhammad boy ga amba boyle binge gonda nagde o kanu gibla yesen ba ko nyog anga baba ko wonyamag hiji bamba ponno boro be danda ba kagal jeme wo janno mo barada kan nagde pamija gele jega amba milele kem ambobo limanaga ambe mekam obo ye gadigi bilayo tarigi gana yo na mayde bawlu ena odu belayo nawlu ena odu belayo ulundagi gambe tembina ena odu bela kanagi bilayo tarigi gana yo nama dogo men kana endo ummayo agali digale amba igo endo kana isam amba ulunga nana gana dimbira argena belema do duga ulunga kindaga amba kono dule dimbira ulunya daga mbangondo na agde tologa mbankundo sai me kinginga kindana amba noro kundo amba na uwana ogi bi hurmati muhammad mustafa sallallahu alaihi wasallam